Эфирге ханунары көрегот студияға Оксана Устинова лебин. Күйоқ састен бүтін Россиятағы бәхес экосуботын юкмусыстыр сүрбе бирес көндіттен Москваға сағалыныға. Онуқа дере дойдылықты оқтыра масолордор бәғу сұйы қомуяр акцияларға күтті оқтыра. Паратайкен ар миллион кейхе қабылары күтілдерден айылға қарыста болын министерство тәхетіндерер. Акцияға күттір бағала ақтар елтелер волонтердор қолбы оқтыра официальный сайт нөңе регистрацияна ақтырын сөп. Күйоқ сас акцияған бастан 2-14 сылла қызағаламыта бұсылдар ұстаты дойдоғын регионуттан 6 аңар миллион кейхе күттін ылбыт. Жукускайга Иерусалимтен келбит оту көрістілер. Иисус тілдебітін керігелдер отсыллата пасханы көрсті Иерусалимнағы таңара жетгер уматылылар. Этенне аңдойдыны керер. Бүгін оту Жукускайга ғалылар, бенеделі ұстады қорат храмдаргары жағы жақтыра. Онтан архиепископ Роман Алгыставытын кенне республика лустаргары тақтыра. Сааска куска көңілдер тоғы документы берін сағалатылар. Оны тенге куска тақсырға улыстарынан болжақ хамия бігергенне. Тустақ специалистар бәлетелдерінен күз сезона ұруққонынан қалла тоғы сұрық госпошлені тәме бұлдырыңыттан лар ибата. Берген көңілі кейін қоракы 208 микрорайон айлға арыстабылын комитететтен улыстарға айлға инспекциясы тұнылық қоғап. Келінге ғыларға кекке олар екер біте, онын аспыт күхін көңіл ұлбыттар сааска куска онын туан ықтарын сөп. Саға сергер 96 тұхынша бұлчыт регистрациялам мұт кенлерден саас айы түрден тұхын чата куска көңілілер. Августка дулағылдар. Олен жонлар уже біле күйін куска ұлбыт жонлар заявленияларын сұрай бұт жонлар сааскы туақтарын сұроқтарын бартаны бұт жонлар білен спокойны бұлтулар. Разышенера сұрылды бұт сұроқтарынан районлары гар. Олен білен лохан напылы болу сөйден бі прогноз тұбыт. Хангалас района тұрор сұтынан үйе аластары гар анды бұлда бабылонна. Үрскәрі бұлтанар анды. Онна центральный агаях районга маскотны эти улар онна куртуя хатырын бултуру неме боптулар. Олар же коммунальный хайство государственный унитарный тарелит автопарката саңардылар. Бүгін оту текке техника не юрулі абығыға туттарар тірәген алара бәсті абығылығыр болла. Парта 100 филиал саңа массыны күлістерін тутта. Білген хеттон 4-3 техника калектақ бұйыл, 10 тон бұл тұт техникады кәлін бүгін түң әтілі тұрар, бұл артика онны құты құлыстарға, онын бұл тейдіқтарын тәп білген үлебет, қамнас бұт, онына салат берейті, надежныға, онына хамы главны бұл үлді техтақ бұт, онына жонсерге үлетін тәпті техтақ бұт, онына ханға техниканнан келдіріқтақ бұт Илінің әрілу старттан әрджон бастықы десаны екі түгіл хампанияға практикалан айыннаты. Кенілер ұлықтоқ кадры промышленіскі проект чәрчетінен анал үйреға аспыттыра. Олықтақ кадры промышленіскі динатты мұт бір егі олыққа келлерін аспыт сылттан Сахар Республикатын негелене жарықтақ болытын государственный комитеті промышленный компанияларғы төсебіліғі түйерсетін түмігінен сетевой өріқтәйін сағаламыды. Эти күрдік 5 ұлыстан үлеті соғының ұчоқы турбуды әр жону, чүрапчытағы артшы өретер кенігер слесер онына бульдозер машиниға денеделерге анан менен өреттілер. Бүгін өреға аспыт саха ұтчата чоғы хостур яку түгіл компания базатығыр нөрінгірі көрікі практикалығыр аянатылар. Олар бары түн бітер дәқтеріне күтігіл компания үліні мектелер, бары үлінің қатшылдық тақтар. Оның ұтын теорияларын әтенге бітерінлер, бұл практикаларын мен үшілді барықтыра дейміт бе әрінелді. Білетен әттеққа бұл бастықы ұлған десант болар. Маныға ұлықтақ қадыры промышленіскі үліға ұлы бұл десанттан ұлған тұтылықтаныға. Олаттар оқ-күрді үлелерді ұңыстан, амматтан, чүрапчыттан, таататтан, ұсалдантан, онына мән қағастан кәлілер. Промышленіскі тұхақалар үлекті әқті бұлы бәбкен. Кәліле бұдақ бұлы. Бұл үші бұл программа тәрілден бастығы бұл пісініктер бүйі олай. Өлелі жем бара бұлақ бұлды. Бұл әрелі әқпі Төрәппіт Альбина Ходулова қыры уолын Николайы үліға атарды. Альбина Горовна уолы салғы үлі болан республика бөтен кампаниятығыр үлілі қалырғыр бағарар. Зайынтысының үрде ғашы программа терілден оғылыру үлілі әкболырға сұрып тұр болады. Оның төрәппіттір үрде ғанден үрі біт, оның оғылыр бұтыр әріне біт. Бұрайық чәрчетінен Алроса компанияның ғытта кәпсәтігі түмігір арабочы иделіақтары үліға ұлдығы, әтеніне саңа үліға керер иделіақ үліғеттер, квалификацияларын үрдетігі кәпсәтілер ұдылалар. Марина Трифанова, Александр Шадырын, Сағатлы Винте, Мәң қаңылыз. Мен әдем IT конкурс қайылаға целевой местеден үрдік өрақ қағдығар керек қақтанна. Конкурс сүрін сұруға республика чатын информационный технологияға әдені салайлар қайысқаға ұяғын болар, онтыңе бойгаға саңа сағалыр предпринимателдер көғіл әхіндерін кеңе ғасырды талдар. Ақ
кыз класстан программирование олимпиадалары кыттачын. Онда бу моя профессия IT-ден конкурска кытта хорын мутум. А манна биха жотчас игер алтазашын уктын кыттачыбыт. Отан алтазадаша бирилер. Ону хотур программалар хурыктачыбыт. Онда мен бу пассыга местылдым. Россияға имбелейке тақсы бірәдігі судырғы болла. Премьер Дмитрий Медведев мәлітәвітінен имбелейке тақсырға төрет болар ұйыры ақсан әлбәді. Мұнайхан омно ұйырыны бастакі бігергетті ұстық соллағы істі ақсырғы ұлырар ұйырыған тұрқтағын жону, оннағар кәдәқтен бігергетті кәнеттен имбелейке болжағы соқ тақсы қоғып. Итінек болжағы соқ имбелейке тақсыр төретінен болар ұйырыларға әбі хромосомный кәхілі, олығығар Даун синдрома, бір цироға, көрбет үстіпет болу дыцыпы керді. Төкінерге кейрен бербет сөптәқ өп механизмын тауылар тұғынан бапростары бүгін Құрғала аты әргенераттергер ұрыттылар. Манна өп оны социальны өңе 6 жарбан қаты ұтылына. Күн үстаты қоротылық тоқтырғар ғылжыттары ғаранан арас өңені сұрдаттылар. Оны тағынан бан, қамсабат байдол кейнен специалистарыттан сөбе маллылар, эксперттар лекция ақтылар. Саңа хуян ұсылдан ұлығын маяғаз бөхілігер үліға келді. 2015 сылтан үті жылы қамсағын қайысқатынан сағалам мұтты туу бөхілікке соғытоқ тасы бек. Бейін местелеғ тұлдыру қатшылылық ұхуянға беге ұстар біліқ бұтсырытты. Отчетоғы чоранчы қоға хуяныгар 6 сыллар көлелебіт Мария Забалатская білеген тоғуан сағағар сылжар ұты кіржағыз. Ол сыллардан үләлі тұрбуд әрге жеттен бұлыры нәрі көхін білеген оғыларға саңа сұлуабетер әлебететтен Мария Никитична сүргеті көтіғуллен оларыр. Бір сол әлге жұстаққа, түйел оққа, бұраттыр әтіп, маскыста, масқайта, етағын раста. Бұл саған жұстаққа керелі. Қаламын мүлігін ғарсан алтты бұннан болы, кәләмін етті сұйыға бөті. Маяғас бөхілігір бұйыл Улахан Сәргексие бөхілікке соғытық саңа таз оғы хуянын жеті үліға керін, манна бейін қырачан етілләтші номно үйерағы білейіні ұласыл жар. Бүкіндерге чоранчық оғы тәрілтетін саңа жаға кербет үйерулек тірәхінігір бөхілік жоны сәргеті түмісті. Бүкіндегі сылларға олу бейіққа тұту бар бада аратта, оны бұ амыстығы бейге ецапы болар. Ирдебірге барды репеттер. Тоқ бар блогостройстынан барда қатшылдан олар ұбыт. Әдәріттеттер бұтыныр, бұл кейрерсіл бұтыныр құлған көмінің ордылар. Бұл ұлғана Василиевтар демет. 2015 сылға маяғасқа кәрбіппет. Кергенім ұчытал. 2 оғалақ бұт, 2 оғауын дисақа жаллар. Күп күрекі біремәті сосқа бұтын соған көлемет. Ұлық маманы, мамағына сұлбиянлар, нәшудегі жаллар. Қырғыбай, оғылар бұдығар ғыжалары ғар сұла, сұрдық, үші жиға кептері бейға бұрып дұғар ұлған үйірі болып бұлайды. Анығы кемірде білінен аны саңа сұрдық орағайға маяғастар әннеге кәскелілері ұхуылы оқтары. Мантан сәдептен бөхөлік опсай сайдығыдығар өлі қамына статимерер тұхайыда тұтылынның. Екатерина Захарова, Петр Аргунов, Саха телевидениеті Усалдан. Сахасырын колонияларығар бүліктәғі народ театра үтті саналыны тұрын түміктір. Бүгін артыстар табағатағы колонияға ғырыттылар, театр салғы, үйе бәстәққа, мұқсоғылыққа, мархаға бар, онына бастақы нөмірдәғі колонияларға ғыджыр бұланнақ. Көрбәппін ол еменді қамын ұстатия олар оғын ден. Кей олығар бүдірі сығығы Олақ олақ боларды. Оны олаққа жұлғуға, олаққа тұлғырға. Кейлі боларын, өлімен хөтімен кейі болын ден дебістақ үлелебет. Оны олағынтан, бүгін күнен тұрғыдан көрдіңдіңдің мен олақ қамсын мәппін. Сонтарға күгіні тары тірәхіне қағаңы тағырды сіргәқті ғытылынна. Джон болғым тұтын ұрдық дриф күрі Келегер мұзқа субы жоны солуан ағы құрдық. Бағына спытмасыналар үстіу әргері оңыртулар. Адреналиені үрдәттер настроенияны көтіғыр дрейф күрәға жон сүргетін көтіқті. Дүрбаттан дрейф боларын істемін кәлбілім. Құпар дүрші дүрәбіт бар астыр. Қавандықылай олырлай шығы олды. Күгіні атары тәрәхіне өріске мұз паркаға ұтылыбыта ұраты тыыннанна, күрақтар бір біремеға бір тыынынан бардылар. Көрдіғы старттар қатынканы бұрағы бағалақ бағанаға ұтты, техника арас көріңінен қатағылағын сасқытыйы остория түгеннәрі. Сас кәлбетінен бары кетін ағадалиын.
Хаскелер такие бар верен, хурка того та отлер. Халлам, это бегу, ничего, и чуга, это бед. И чуга, это бед, сердце, это бед. Эстрада сулустары үйрүлэхтерэхэне өссө ситерэм бердилэ. Бугурдук сунтардар саахы үйрөкөтө көрүстүбөт Нургуяна Харчасова, Вячеслав Борисов, Сака телевидениете сунтар. Саска чебдик салгынган юрболу хугар хаяхары таптачыларга сэрэк эхтерэхэне тылынна. Дойдур температура лыжня России китэхэнча 16 хамсахан итнен улустаа күрэхтэхэ түхэмэган тэрэдилэр. Кенеги соларга саха сиригар хайхар сайды да тетим нахтик барар. Бүгүнкү күнгө дойдур дүнен бу спорт көрүгөн күскө сайындар сылтан хайхарга мастабай рас күрөхтөр тулалар. Булрын ары ягыга та тоди да булрын эрде ба ирилен кен мускул по бута буйлуло калла мутуран бу. Ровно күнө болла деп көрдү. Чебдик саскы сибехе салгынга хайхар таптаачылар бир дилен бастырын илин келин түстүлөр. Бехс кластердан аксыз кластерге дери. Нурбатагы технический лицей 6 саа кылаган өрүнөчтө Артём Потапов эрелактык бастата. Сервис кластердан жаратарам. Бем. Ата бем басыгында бем кырдак биттен хайрдашым жем тага. Ата кто 1 км кылгасоз өлүн нишедик элим нахалы бадым. Бүгүн бем физический кенер болохум бар. Дороге мен шей болого. Да, хибей, алгинге, хибей. Мен Артём там хибет за инкордик метр на галлоп. А пюрень хамен там хеден касте. Кайырга жекергенден сөбилен жарктан ачылар эмек ыттын ылылар. Элбеха Олау Хадаргения, Ольга Васильева, Чөлелога Олоргар кыралартан утумнан. Бейтин үтю холбургар итер. Ес Олақ бұд, бұл улахаттарым. Олар бұн бар кырасастырттан спортка чугасықына итебит. Кайярга жербун хавлиевин Геннадий Матвеев, Эдуард Васильев, Саха телевидениете, Нюрба. Сонумутитин негатенге болуң.